Ngasisu wari ama puduna lakjare warigi maming Subhadragi Shuri huranba. Mayam wari taminarasi. Thaina mamangaida leibak amada Subhadra kauba nupa ama leiramboire. Magi haibabu mama lukhrabidu natana sangsar sida kana amata leite. Lukhrabi mama machasi asuki matik nang napali nongmata cha insang mapuk thanna chaba phangjade. Mama bu mapuk thanna pija pithakpa ngamdrabada Subhadra kanararoi laining lage haiduna Mahadeva ningba hauredo. Subhadragi lainingda Mahadevana penbiraduna nongma mamangda saktam oina sangsang lepiraga hairakpoire. Hai Subhadra haiba nangi lainingda Mahadeva ehak pele hojik ahi lakli kari pami nangna niningba borama niro. Ningjariba mapuna mamangda sangsang lepirabada Subhadrana mangakta phi yetladuna mabungobu khurumjaraduna haijarei. He siba Mahadeva taibang panbagi mapu oibiriba ibungo nanai ima isabu thaujanbiu ahal loirabi imabu mabuk thanna pijaba nanai aigi itik laijadre maram asina imabu thakpa ngamjanaba nongmagi seng mut ahum mingondagi huba ngambagi pangan pinabiu. Managi pukjel sengba matau aduda penbiraduna Mahadevana Subhadrada mantra ama pibirage. Mahadevana mana yenglaga hairai. Subhadra aina piriba mantra asi nangna kanagumba mi amagi yumda huranba changlage haiba matamda solo. Mantra asi hek sonbada nangna changkhiba imungi mi punamak phamle phamna tumgani leple lepna tumgani chatlabasu chatna adum tumgani adudagidi nangna huningba tahuba yaragani asi haramlaga Mahadeva mangthokre. Mantra asi phanglaba matungda Subhadrana yumthong kayadagi cheng mut ahum huraktuna mamabu thaglakpoire. Nongmadi Subhadrana yumjau amada huranba changlakpada nupa macha amaga nupi macha amaga machin mokpa tumnuna leirambadu thengnarure. Makhoi anigi leita lairagi matau tonna nangna leibadu urubada Subhadragi thamoi kaikhraboire. Numitudagi hongna mahangna huranbada cheng mut taruk hure. Ahum amana mamagi aduga ahum amana machin mokpadugi. Subhadrana mana hurakpa cheng mut ahumdu machin mokpagi imungda nungtigi makhoina tumlingaida hek thamlambadu angangsingnadi makhoigi mamana thamlambani haina khanboiri. Nongmadi Subhadrana khalli aina makhoigi damakta nungtigi chinjak hunba ngamba hongnade makhoigi damakta matam kuina chatnagadaba pot huraga piramlage. Maram asidagi mana hidinga lalonba amadagi phajakhraba sana khuji ama huralaga angangsing adugi manakta thambiramle. Nongalaga angangsingna chengi mahutta sanagi khuji ama leiramba ubada harau mankhraduna khuji ado kaithokpa lakli. Laibak thibadi makhoina sana kairage lakliba hidinga lalonba adudi khuji dugi mapu hek oiramboire. Mangkiba khuji phanglabada hidinga lalonbana angang ani adubu khuji huranbani haiduna taptana phubire aduga ningthaugi phamnaibasingi makhutta sinakre. Pau asi tabada Subhadra parap chenkhalak angambasingi mafamda wafam pumnamak tamjare. Asumba asengba wafam taraba matungda ningthauna Subhadrada hangboire. Subhadra nangdi huranbasi kayamu hai. Subhadrana khumjai. Iningthau ibungo sangsar asida nanai aina huba ngamloidaba pot amata laite. Nanai aina hek changkhibada yum aduda leiramba mi pumnamak phamle phamna tumgani leple lepna tumgani adudagidi huningbata huba ngamle. Subhadragi wasi tabada ningthauna hairakpoire. Phare adudi aihak nahakpu chang yengba tare. Aikhoigi leibaksiga hek thangnaba atopa leibaktuda aigi marup ningthau ama leibani. Ningthau asigi yamna cheksinna luna thamjaba matik magun yamna leiba churi ama lei. Madu nangna huduna puraklaga aingonda piyu. Masi karigumba ngamba thoklabadi aina leibak tangkhai ama piduna nangbu nungaina palhangani.
Naralsu kokpigani, ngamdaba thoklabadi nahak angang ongani. Subhadrana, nanai ai soidana hujarake ningthau. Haiduna ningthaubu khurumlamlaga atopa laibak adu tana suri huranba chatkibori. Thangnaba laibaki ningthaugi panji adusu heita singdaba panji oiramdre. Subhadrana laibak aduda lakpagi maram pungpham khenpham punamak mahakna panji hotuna khangdokle hairei. He lai ningthau ibungo. Ibungo na luna cheksina thamjariba maman yamlaba suri asi handakti soidana hukiba tare. Panji gi wasi tabada ningthauna hairei. Kari karam tauraga huhaloidagi haibadu nangna heiba bidya sijinaduna hotnau. Madugi namakta aina nangonda mana chauna pigani. Panji dusu phana kanna mikupna hum senaduna heijaba mahei sijinaduna hotnabani. Adubu upai kari amata leitre. Subhadrana konung manungda hek changlakpaga ningthausu phamnaibasu loina tumkhre. Tanja asida Subhadrana surido thirakpada kaina thangda ningthaugi khwangda chetna punnuna leirambadagi lokthoklaga konungdagi mapanda thoklali. Panji dusu suri hukre haiba khangbadagi Subhadrabu koitan tanarei. Kaina thangda phaba tarabada Subhadra suriduna matomta thinjanjaduna sijare. Ningthauna mi hatluraba suridi mahi mayai chamle kanadre haiduna suri ado hundoklamle. Subhadra di maya tawduna sijinaba oiramduna phamnaibasing chatkraba matungda amu hingalaktuna suri ado puraga magi leibakta halaklaga ningthaugi mafamda kachaki. Ningthauna magi leibak tangkhai ama piraga Subhadrabu anisuba ningthaugum nungaina palankhibore. Huralabasu pukchel sengna migi kananabagidamukta huralabadi miyoibagi seba makhal amani haiba yai. Kana leijitraba machin mokpagi hingnabagidamukta huraluba Subhadra tungda ningthaugi mana matum phangduna nungaina pankhi. Wari asi matang asida loijare.